praesumi, ignosce nobis, libera nos ab igne inferni. Ad caelum trahe omnes animas, praesertim maxime indigentes.